Ini adalah truk militer nuklir, kendaraan yang berisi rudal balistik nuklir antar benua yang memiliki jangkauan hingga 11.000 km. Ini adalah sprinkler tank truck, jenis kendaraan yang dilengkapi dengan sistem penyiraman air. Biasanya digunakan untuk menyiramkan air pada tanaman jalan kota. Ini adalah logging truck atau truk kayu, yaitu truk besar yang digunakan untuk mengangkut kayu gelondongan yang sudah ditebang dari hutan.
Ini adalah truk peti kemas atau kontainer truk. Kendaraan pengangkut peti kemas terdiri dari kendaraan penarik dan kereta tempelan di mana peti kemas ditempatkan.